¿Qué onda, mi raza? Pues aquí estamos acabando los cajones. Estamos armando los cajones. Aquí ya armé uno. Ya le puse las dos bocinas. Le puse su malla. Le puse su mallita ya. Ya está listo. Está. Ahí se mira. Ahí está listo. Ahorita voy a armar el otro. Vamos a mirar qué tal jala. Vamos a mirar qué tal jalan estos cajoncitos. Ahí está listo. Clon del béisbol. Sobres. ¿Qué onda, mi raza? Aquí estamos. Esta tarde estamos poniendo la bocina. Aquí. Ya estamos poniendo. Ya pusimos una bocina. Aquí la mandamos a reparar por fallas técnicas. Pero ahí está la bocina ya lista. Está la primera. Y ahorita vamos a poner la otra bocina. Ya estamos armando los cajones. El clon del béisbol. Y así que ya mero hacemos la prueba de sonido. Y ahí está. Acá de este lado estamos limpiando la malla. Esta es la malla que va a llevar. Aquí está la malla. Y así que ahí le mostramos el video más adelante. Sobres. Está listo. Aquí la prueba de sonido del béisbol. Ya estamos listos. Aquí nomás puse uno, pusimos un solo cajón. ¿Qué onda, mi raza? Pues ahí para toda la banda que estaba esperando la prueba de sonido del béisbol. Aquí lo tenemos ya. Ya lo tenemos en acción. El cajón béisbol. Ahí tenemos la caja ya en acción. La prueba de sonido del béisbol. Nomás puse una sola caja. Aquí lo estoy manejando en puente. Estoy usando este amplificador de abajo. Estoy usando este. Y lo estoy conectando a esta barra. Aquí conecto un bajo. Y aquí voy a conectar el otro. Pero ahorita no lo tengo conectado. Aquí está el amplificador. Lo tengo en modo beach, en modo puente tengo los dos. Entonces nomás estoy manejando este amplificador, el Furman. Lo tengo conectado a un PA2. Aquí tengo el PA2. Pues aquí estamos ya con la prueba de sonido del béisbol. Ahí para toda la banda que estaba esperando la prueba de sonido. Ya está listo el cajón. Gracias a Dios, después de tanto tiempo, por fin ya tengo mi cajón armado y en acción. Ahí saludo a toda la banda. Ahí estamos. Tengo los amores y muchos problemas. Tengo los amores y las cosas muy buenas.